Швыщымта бзита, хвду зыгӏбауа телебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Зъачӏвагӏа хъвтыквцӏара ду апщылу медицина ахьызчва рымш адунейла май 12 йдыртлапӏитӏ. Апрофессор абызшвадырыгӏв Кълыч Рауф йхьыз зхъу йагӏбахауа апхьараква акӏвшатӏ. Арат амшква Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму ажурналист, Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Аджьбакь Хӏаджьисмель данйыз амш йыртлапӏитӏ. Ари асахӏат адгьыл ауагӏа рыхъазла швабыж йхъвдаквцӏару ачвагъвара кӏапсараква йыртлаханпӏ. Абаза район йаланакӏуа кытква рпны адгьыл рхарджьагӏвчва агӏапын нхараква тшрыздырхӏазыртӏ. Хӏрайон апны дгьылта 20 000 дгьылта йаъапӏ. Ауи хӏвыртагьи, чвагъвартагьи, чвагъыртагьи зымгӏвалата. Ауи йауата 7000 дгьылта йларцӏитӏ. Дарыкъва акыт апны рыцӏа йапхъахауата йрыму ауат лацӏитӏ, ауат лацӏара дгьылпӏ йрыму. Албыргӏан, Йынджьыгь-Чкӏвын йгьи лацӏитӏ, йгьи хӏвыртагьи чвагъыртагьи, ну, йапшыта йрымапӏ. Йахьчӏва алацӏара тшаздырхӏазыруата, ну, апсабарагьи гӏабитӏ, йгӏарнатуан тӏакӏв. Йалацӏара тшаздырхӏазыруата 7000 дгьылта йдрыхӏазырхьатӏ уже арайон апны. Адгьыл рхарджьагӏвчва йларцӏуш ажвлаква цӏыпх адзын агӏан йдрыхӏазыртӏ. Уахьчӏвала йтазщахӏауа йапынкӏылата йгӏаквауа акваква ракӏвпӏ, ауаса мачӏкӏ шгӏахъдзахуа анартыхв акӏапсара йалагуштӏ. Рыцӏа йларцӏауа арайон апны нартыхв 2000 бжакӏи йларцӏитӏ. Айхӏара нартыхвпӏ, 2000 бжакӏи, ужвыгьи пайщикквагьи йыква змакву ауатгьи 1000 бжакӏи нартыхвта йларцӏитӏ. 800 гектарта гвадзта йларцӏитӏ. 600 гектарта семечката йларцӏитӏ. Кӏартӏофгьи 5 гектар йларцӏитӏ йшрайону. И ячмень 200 гектаркӏ. Йызланхуш техника йанакӏвызлакӏгьи проблемапӏ, ачӏвыйхӏваща. Ну, наёмный работникква, наёмная техника йанакӏвызлакӏгьи привлекать рчпитӏ, йрымапӏ. Основной проблемата йаъу йанакӏвызлакӏгьи техника и йацӏарпсуш удобренияква. Ауатгьи йгӏарцхърагӏитӏ, фирма «Хаммер» предоставлять рчпитӏ и Невинномысск йцита удобренияква гӏаргитӏ. Ну, рыхвквала хӏайгвыгъитӏ ахвква палныс тӏакӏв, фермерква тӏакӏв йрысабапхныс хӏтахъын. Къвымыкъв Тимур йшихӏвауала, Абаза район апны йцӏыхъвахауа асквшква джьгарта цӏлауатра рхарджьра тшауацӏнахитӏ. Уахьчӏвала цӏлата йларцӏазла йгӏашӏамсуата хӏапхъахьылагьи йдырщардара рмурадпӏ. По программе «Мини-сады» 20 аунагӏваква рпны 20 садта йлахӏцӏатӏ. Ауи 480 цӏлата йлапӏ анси унагӏва апны. Чӏвацӏлапӏ, хвсорткӏ йнадзитӏ зымгӏва ацӏлаква, йапшыта, йацӏарата хвсорткӏ рызларцӏатӏ зымгӏва. Сынчӏва йхпахауа сквшыпӏта, сынчӏва аурожай рахӏа йаквнагауата сынчӏва йгӏарнатра атахъыпӏ уже. Ауи сады Ставрополя йырчӏвыта контракт заключить рчпан с Минсельхозом и йрызларцӏатӏ аунагӏваква, 20 аунагӏва. Йгӏайуа асквш хӏалашвара атахъыпӏта, йгӏайуа асквшгьи хӏайгвыгъитӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, ужвыгьи 30 унагӏвала хӏалашвуныс. Май 12 адунейла медицина ахьчва йыръачӏвагӏа мшыта йщаквгылапӏ. Абаза район абзазагӏвчва рызгӏвадара ахьпшыра зхъархарата йынхауа аполиклиника апны заъачӏвагӏа йазцӏабыргу сквш щарда йынхауа амедицина ахьчва щардагӏвыпӏ. Хӏсюжет апны ауат рынхара рыцӏа аргваныта хӏалапшуаштӏ. Амедицина нхагӏвчва ръачӏвагӏа швабыж хъвдаквцӏара ду гӏарыквнацӏитӏ. Йауа ухӏварыквын, ауат ракӏвпӏ агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара знапӏыцӏу. Ауи ахӏатырла ари ачӏвагӏа гӏалызхуа тшдырра ду рылата йазхъвыцра атахъыпӏ. Йырзыгушма амедицина нхара рпахь йгӏанаргылуаш абаргвыраква зымгӏва. Сквш 40 райхӏа ацӏитӏ Кармаргӏа Рита лынцӏра амедицина йапылщылищтара. Сквш 30 йнаднацылуата алаборатория апны дынхитӏ. Албыргӏан кыт апны йаныргӏалу амбулатория йапшым амедицина рхъвыхраква акӏвлыршитӏ. Ща алылхитӏта агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара йалзырдзгӏауа запш згӏву гӏащаквлыргылитӏ. Рита дчкӏвынырквата йылкӏыз амурад амедицина ахщата дынхарныс зынгьи дгьамайжьатӏ. Медицина ашкол сапхьауата уже бзи збауа салаган, и, ну, сшынхарныс медикта йгӏалсхын, ауи сазцатӏ. Ауи йангӏалсуаз сан йгӏасалхӏвыз ауи акӏвпӏ. Ажва пшдза гӏасалхӏвтӏ, ажва гвыбзыгъа гӏасалхӏвын: Рита, медицина балагара ахъазла хвабыжта баргвыпӏ. Ахӏба дыбзгӏайызтын, ахӏба йпны бан баба йбызгӏайызшва акӏвпӏ йшазыббара атахъу, айцӏба дыбзгӏайызтын, бцриква бзгӏайызшва йббара атахъыпӏ. И бырцхърагӏара атахъыпӏ, тшылна гьаъам, уахъылна гьаъам. Кармыргӏа Рита йшылхӏвауала, медицина ашӏагӏа йапхьарныс мурата йызкӏуа чкӏвынргӏа йгӏаргвынгӏвыра атахъыпӏ. Дырра уыму акӏвымкӏвагьи, швабыж магӏын ду амапӏ ачымазагӏвква гвапата урзыъазларныс, гвыхътӏыла ууыс уадгылра шатахъу. Сквшы 20 айхӏа цӏитӏта медицина хщата дынхитӏ Къабльахь Ирина. Уахьчӏвала ауи Албыргӏан амбулатория апны йынхауа атшын стационар апны дмедицина хщапӏ. Айъазагӏв ачымазагӏв йзигӏвыз зымгӏва йыдызгалуа, йыдынхалуа Ирина йлапшу амедицина ахьщчва ракӏвпӏ. Амедахща луыс ауи акӏвпӏ. Апхъапхъа агӏвычӏвгӏвыс дангӏашылра, дъашылыз азаведение гвапарищтеи уагӏа рчважваща акӏвпӏта ргвы зырбзиуа, уацӏыхъван йыдигылуаш ахъвшвква йгьиква амедсестра бзи чкӏвынта амедахща гӏайгвынлыргӏвамцара ачымазагӏв ари уащтита, араъа закӏгьи рпны йгӏайуазшва швабыжта хӏабагвынгӏвуата хӏацынхитӏ. Амедахща луыс хъвдаквцӏара щарда акӏвпӏ. Ачымазагӏв данйаъазауа врач дангӏайщтира, хӏаргьи хӏайгвыргъьитӏ йылахӏцӏаз, йыдгӏагылыз йыхъвуата ачымазагӏв данхӏрыразра. Амедицина ахьщчва ръачӏвагӏа хъвдаквцӏара ду зпщылу уыспӏ. Ауат ракӏвпӏ зымгӏва рапхъа хьагӏакӏ зму агӏвычӏвгӏвыс йцхърагӏахауа. Уахьчӏвамшла амедицина ахьщчваква, айщчваква, медбратгьи хӏымапӏта срайхӏвахӏвитӏ. Аллахӏ згӏвадара гӏаритатӏ, сквш щарда рымата, хӏуагӏахъа йырхьпшуа дара ракӏвпӏта, йырзыгвжважвауа дара ракӏвпӏта. Йызгӏвадата ачымазагӏвква хӏынхара гӏаргвынгӏвуата. Ачымазагӏвква ймачӏхата ауат гьмачӏхуашым, ауаса Аллахӏ згӏва чвгьаква гӏадумрахвын. Хӏаргьи накӏвызлагьи хӏырзыгвжважвуштӏ. Аллахӏ щардала хӏмедицина процветать арычпа, згӏвадара хӏымата, хӏуагӏахъа хӏыргвыргъьауата. Темыр Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Май 14 Апсны йапхъахуз апрезидент Ардзынба Владислав Григорий йпа сквш 68 йхъыцӏуашын. Апсны ахвитра гӏатгара, ауи акъральыгӏва щаквыргылра апны ари агӏвычӏвгӏвыс йалацӏара ацӏолара атурыхдырыгӏвчва ужвыгьи йщаквдыргылырныс рпырапӏ. Ардзынба Владислав йылшатӏ рахӏа йхьантаз агӏамта ауагӏа адикӏылта рышта агӏархвитра йазйырцарныс. Агӏвычӏвгӏвыс ду зныкӏ йхӏваз ажваква Апсны агӏархвитра сынцӏра йамагӏнхъадапӏ йбзазарала, йуысквала йгӏайырцӏабыргтӏ. 14 сквша руацӏала ауи Апсны абзазагӏвчва рыхъазла дгьахъазунашвачпагӏвмызтӏ, рымгӏва гӏазрылашаруз йачӏвата дырхъарпан. Апхьахьа, атурыхдырыгӏв, зуагӏахъа рхъахвитра йаззырцарныс зылшаз Ардзынба Владислав йфырра, йхъацӏара, йгвыбзыгъара ахабарква уахьчӏвагьи йбзапӏ. Йагӏвсыз амчыбыжь Къарча-Черкес къральыгӏва университет апны апрофессор, абызшвадырыгӏв Кълыч Рауф йыхьыз зхъу йагӏбахауа апхьараква акӏвшатӏ. Ансисквша йадыргаллауа Кълыч Рауф йыхьыз зхъу апхьараква хысквша цӏитӏта адунейла йакӏвшитӏ. Ауат йапшым ашӏыпӏаква йгӏартыцӏуа анаука нхагӏвчва адыркӏылитӏ. Здесь мы собираем учителей родного языка и литературы по всем государственным языкам. Араъа абызшваква зымгӏвала йынхауа арыпхьагӏвчва гӏазшӏыхӏтитӏ. Сынчӏвагьи йшхабзу апшта пленарна алачӏвара йгьи йапшым асекцияквала йшата хӏынхатӏ. Хӏконференция гӏвыма къральква йгӏартыцӏта йгӏалалыз ракӏвымкӏвагьи Москва, Санкт-Петербург, Лахь Кавказ йгьи Гӏвадахь федерал округ йаныргӏалу йхӏаракӏу апхьартаква ргӏащтийыгӏвчвагьи аъапӏ. Конференция йапхьадза алкӏгӏаракӏ амата йадгӏагалитӏ. Ари азын ауи апш алкӏгӏарата йалыз тотальный диктант згӏвкваз атшхъвага швъаква рыхӏтӏ. Ауи адиктант хӏреспублика йтабзазауа уагӏахъаква рцри бызшваква ргӏащаквыжьра мурадта йамата хӏуниверситет йаднагалитӏ. Къылыч Рауф йгьи Тобыль Тальстан рыхьызква зхъу апхьараква анакӏвхӏыршауа йанакӏвызлакӏгьи йгӏацхърагӏитӏ Алашара жвлара адкӏылара анхагӏвчва. Йхабзахаз анаука конференция йызнымкӏва Эгьзакь Муса йцхърагӏарала йакӏвшатӏ. Ауи йтшазынархара дгӏапхьатӏ Черкесск апны йаныргӏалу Алашара жвлара адкӏылара аунашвыжь Пыгӏвмыква Мурат. Арат апхьараква апрофессор, абызшвадырыгӏв, зъачӏвагӏа йазъазаз арыпхьагӏв Кълыч Рауф хвы ззибуз ауысква йырзынархапӏ, йгьи ауи йнаука пшыща йыцагӏвызшауа ауагӏа ракӏвпӏ йаднакӏылуа. Кълыч Рауф абызшва гӏащаквыжьра йгьи йащтагӏайуа абанпараква йырзынардзара магӏан ду зму уыста йпхьадзун, йхӏватӏ ауи. Къарча-Черкес къральыгӏва университет аректор йхъвдаквцӏараква зырхъйауа Узденов Таусултан йшгӏаликӏгӏазла, йашӏамсуата гватра ззалырхуа абызшваква ргӏащаквыжьра йгьи ацри бызшваквала йынхуш арыпхьагӏвква ррыхӏазырра акӏвпӏ. Тотальный диктант йалакваз арчвхъвагаква рнапӏыцӏарцӏахтӏ. Абаза бызшвала диктант згӏвкваз рыуа зымгӏва йрагъьта йырпхьадзаз Абаза къральыгӏва театр аунашвыжьпагӏв Квырш Марина лакӏвпӏ. Йащтагӏайуата аконференция йапшым асекцияквала анхара джвыквнацӏатӏ. Кавказ бызшвадырра йазынархата ауыжвгӏанчӏви заман йаквыргӏапсу азцӏгӏараква алырхтӏ. Къарча-Черкес Республикала адгара зму ажурналист, Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Аджьбакь Хӏаджьисмель ныбыжь пшдза дталтӏ. Йацы, май 17, ауи сквш 70 днадзатӏ. Зажва цӏару ажурналист, зхъвыцра цӏолу ауысагӏв, зфилософия джьащахъву агӏвгӏвы Аджьбакь Хӏаджьисмель йсквш 70 уыс пшдза щарда дрыхадзахьата дапылитӏ. Ауи йкъальам йгӏахъыцӏыз акнигаква йрыншвалыз асатырква хӏлитература апны гыларта ду рзалхпӏ. Дыздынхалыз арадио йгьи телебара натраква рпны рыцӏа йпшдзу, йцӏолу абаза бызшва быжьгитӏ. Ауи зымгӏва анырцӏабыргуата йуысакӏ ари йапшу асатырква анылтӏ. Са йгьсрыдзуам сызтагылу амгӏва, сгьтыцӏуам агатагьи йхъынхӏврагьи азаман. Сатшгӏаздырынгьи хӏажва цри сгьакъвыцӏуам, сынцӏитӏ ауи йапщылата стамам. Ауи ансыцу йсыцпӏ сара агвлахӏара, ауи ансшӏымцӏуа сгвыгъара йасхӏитӏ, ауи сазхъвыцуа схъалитӏ са схӏагӏара. Ауи аныбыжь сызтагылу, ауи саннадза асхъан йапхъахауата сгвы йгӏаташваз, схъа йгӏанагыз укъвалква гӏапхьадзах хӏва акӏвпӏ. Щта ауи йгӏамудаз уыщтахьла угӏапшитӏта йухаз ауысква ашӏупхьадзахитӏ. Саргьи сгӏачӏван араса швъабгъьычкӏвынкӏ гӏащтӏасцӏан спахь. Ауаъа йансцӏатӏ сгӏвыраква рыхьызква, йсхаз, йсчпаз сидырума. Айшыста йгӏашӏыспхьадзарквын, йара йгьсымдыруазтӏ ауаъарагьи гӏацӏщтхьата агӏвыраква, азкӏкӏраква ауат 18 йнадзатӏ. Йджьасщатӏ ауи. Са хвба-цба рахӏа йгьнамдзауа дзсщузтӏ уыжвгӏандза ари згӏвыз агьийыз. Ауаса ауат агӏвыраква щта тӏакӏв срызхъвыцхтӏ, срылапшхын. Ауаъа щта йрылапӏ, прозагьи рылапӏ, сидырума, уысагьи рылапӏ. Датша жанрла йгӏаншаз агӏвыраквагьи йрылапӏ ауаъа. Ажва хӏатырла, ахъа сангӏалагуз уысала сгӏалаган, ари ужвы сюбилей сапылуата йгӏацӏщтыз презентация акӏвшаз сагӏамтала ахъвгӏахъасраквагьи ауыгьи уысапӏ. Ауысаква йабадыркӏызшва йызбитӏ сара ауат агӏвыраква зымгӏва. Аджьбакь Хӏаджьисмель хӏабаза литература, журналистика рщаквгылра ртшауацӏнарыхра йхатӏ дута йалапӏ. Ауи дакъикъа заджвыкӏгьи уыскӏ даднымхалуата, сатырквакӏ йымгӏвуата заджвгьи дгьйымбасзапӏ. Йанакӏвызлакӏгьи дынхитӏ, дгӏвитӏ. Хъара уысла дгӏауахвазтын, йацкӏыс агӏащара зымдыруа, тшацӏнаргара зымдыруа, нхара тшазта йынхауа гӏвычӏвгӏвыс дгӏауауныс баргвызшва йызбитӏ. Ауи сквшыкӏ ауаса йцан, ателебара апынгьи йынхушыз гьаъамызтӏ, ахӏвссаквагьи йамцӏыцӏын, радио апынгьи йара ауаса йцан, йхъазы дгӏанхан анаъагьи араъагьи. Ауахьауат ари абызшваквала йынхаквауа ателебара хгӏвы нхун, радио гӏвыджь нхун. Йара ахвгӏвы ртарала йхъазы дынхун. Араса йылихыз абари счпуштӏ хӏва йзихӏваз натракӏ гьнайымхтӏ. Чӏыдакӏ араъа йгӏаншазтынгьи ауи чӏыдата йалайыргылхуан. Ажва ахъазла мшкӏы хнатракӏ йщаквйыргылазтын, йпщбахауата йалайыргылуан акӏвмызтын, закӏыгьи гьалйымхуазтӏ. Ауи зысхӏвауа, хымызкӏ хачӏвыта йыргылаз, хымызкӏгьи йара ауаса йырхъйатӏ. Ауи датша швапхъу апш йгьсыздырам, ауи телебара апынгьи радио апынгьи ауаса аджвыра дынхауата. Аршӏыйара зща йалашыз агӏвычӏвгӏвыс зынгьи дгьаунащтхуам, Аджьбакь Хӏаджьисмелгьи ауи дапшпӏ. Абзазара апны йыла йыцӏсуа агӏаншараква пшдзата йаныргӏалта ашвъабгъьы йанылхитӏ. Ауи йыршӏыйара байапӏ, хъата щардала йалапӏ. Арыцӏа йгӏалскӏгӏарн ажва хӏатырла ауи ауагӏа йгӏарылзгата, араса фольклор зырхӏвауа, шӏалахӏвара зырхӏвауа, ауат йабахӏыркӏыхта, араса азкӏкӏрата йсчпахта адуней йгӏаквсыжьыз ауасаражвква рытшхӏвауа ахыгӏв хӏнадзауата, Тӏыгв Владимир рыцхӏа, Хӏвран Шгӏамби рыцхӏа, сара хӏацыта йгӏацӏхӏщтыз йлокӏым апроза зырхӏвауа, несказочная проза. Уацӏыхъван ауат ауагӏа гӏарылзгата йгӏацӏщтхыз «Ахабаргӏвыуаква руасйат», ауи Сидрума адискгьи ацпа абыжьквагьи ансцан, ауат зыпны йызгӏвыз, ашӏалахӏвараква зыпны йызгӏвыз атажвква, алыгажвква рбыжьквагьи адиск йаныта йбжьапӏ ауи агӏвыра. Ауигьи швабыжта араса магӏны азызбитӏ. Абаза хӏитынха, араъа тӏакӏв сгӏашӏаспӏта йсхӏвапӏ ари уысала йгӏву ароманищти апоэмаквали йшабаркӏву ари азкӏкӏра. Ауигьи хва зызбауата адуней йгӏаквсыжьтӏ сара. Ауи акӏвпӏта, ари ацӏыхъва щта йгӏацӏцӏхыз, ауи араъа йснапӏыцӏакӏпӏта, «Сыгӏамта лахъвгӏахъасраква» хӏва йахьсцӏатӏ. Ауи сыгӏамта йцаз сгӏапшыхын, ауи лахъвгӏахъасра джьащахъвата йалаз гӏалсхъвшвгӏахын, ауат уысата йсчпахын ари йанылхтӏ араъа. Ауи акӏвымкӏвагьи атакӏраква рыхъазла са ажваквакӏ схӏварныс стахъыпӏ сара. Атакӏраква йанакӏвызлакӏгьи са йсгвапхауата срыдынхалтӏ. Йара атакӏраквала сгӏаджвыквылтӏ ухӏварыквын сгьымгӏващушзапӏ. Ауи Генрих Гейне йуысаква, Сидрума ауи намыца литература садсылын апны абалладаква схъырхын, Бюргер йбаллада «Леноре», ауи амщтахь Шиллер, Гёте рбалладаква, ауат балладагӏвралагьи йанкъвакъвуан. Схӏвапсуан йанакӏвызлакӏгьи ауат абаза бызшвала йсыргарныс, йатаскӏырныс ауат. Ауат сылшан, ауатгьи адуней йырбатӏ. Аджьбакь Хӏаджьисмель швапха бай йазырхӏаз джурналистпӏ. Ауи йадигалу анатраква йрыуата аздзыргӏвчва йзызпшуа, бзи йырбауа рсатыр йалапӏ арадионатра атшгӏва. Ауи асквш 1990-хауа август 4 угӏалагата йбыжьгитӏ. Черкесск дначважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадиоздзыргӏвчва. Хӏара хӏытшгӏва радионатра джвыквхӏцитӏ. Дзачӏв гӏвычӏвгӏвысызлакӏгьи ййачӏва ацӏыхъва дтагылата дымгӏвайситӏ. Йынцӏра шабгу, йгвалаква напӏыла йшикӏуаш ацӏыхъва дтагылапӏ. Атшгӏва радиопрограмма, алитература агӏанйараква радиопрограмма, ауатгьи асквш 1989 йгӏашӏарышвта срыдынхалитӏта, сквшидза бзидздза цӏитӏта ауатгьи адуней йгӏаквлитӏ, арадиоздзыргӏвчва аздзыргӏвитӏ. Абызшва йазынарху архъвыхраква адуней йгӏаквылтӏ, ауатгьи 20 йрайхӏапӏ. Ауаса йанаъазара ахъазыкӏ мцырата сгьгӏамгӏвайстӏ, зджьакӏ схатӏ, Аллахӏ йбзирала. Азаман алкӏгӏараква йрыквху, абзазара ахъатаква зымгӏва йыргӏарбагу, зыбызшвала йбайу анатраква адуней йгӏаквицӏарныс йылшитӏ. Аджьбакь Хӏаджьисмель йанакӏвызлакӏгьи хӏуагӏахъа рыхъаз магӏны зму ауысква дрылачважвитӏ. Йынцӏра шабгу абызшва, журналистика йахъазымкӏва наукагьи абызшвадырра дадынхалитӏ. Ашӏалахӏвараква разкӏкӏра швабыж гватра ду азибитӏ, уыс щардихатӏ ауи ауыслагьи. Ауи хӏатырла ари абаза литература, абаза бызшва тшауацӏыхра швабыж къару ду алайцӏатӏ. Уахьчӏвала арса йсхӏвапӏта, абаза бызшва ауи аъара цӏолата йыздыруа дгьаъамзапӏ схӏварыквын сгьымгӏващушзапӏ. Ауатквала зымгӏва гӏауахвырквын абари дызпылуа апхьадзара гьажьы ма юбилей швабыжта йквнагауата йыхьыз ухӏвушта йаъапӏта, йа Аллахӏ щардала бзила йыхьыз дырхӏва, йа Аллахӏ ужвыгьи хӏапхъахьыла уыс щарда йзычпауа йкъару тапӏ, йара уыжвгӏандзарагьи йгьашӏайрысуам йынхара, йа Аллахӏ ужвыгьи щарда гӏайыдырхӏва. Аджьбакь Хӏаджьисмель зажва багъьу, зыбызшва байу джурналистпӏ, дыгӏвгӏвыпӏ, дуысагӏвпӏ. Ауаса ражвра агӏамта ззырхӏвауа ныбжь пшдза дазынадзазтӏхӏва дджьгарпӏ, уыс щарда гӏаджвыквицӏарныс, абзазара йалайжьырныс йкъарупӏ. Йазхъахӏцӏитӏ апшыгӏвчва, аздзыргӏвчва ужвыгьи гӏвыра пшдза, натра джьащахъва щардала йшйыргвыргъьуш. Тимур Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Май 18 амузейква йрымшта йпхьадзапӏ. Ауи йгӏанарцӏабыргитӏ амузейква рынхара магӏын ду зму йшуысу. Йауа ухӏварыквын, хӏтурых йакъалагӏвырта, йахчагӏвыта йалитӏ. Албыргӏан кыт абзазагӏв Тӏыкӏва Мухӏамад сквш бзидздзала щтахьла утхъахырквын, йапхъахауата йгвы йгӏаташватӏ абазаква хӏтурых йгӏарбагу апкъыгӏваква азикӏкӏырныс. Ауи алахӏвара дсабита йылашыз хӏальпӏ. Йшаъаз ауи акӏвын апхъала. Уахъыкӏ апны заджв йпны йзунта цӏыхквтадза турых рхӏвауа йалачӏван. Уахъа аджв йпны йцун, уачӏвыхъа датша заджв йпны йцун, ауаса йакӏвшумцара. Ауи апшта акьазу хӏпны йгӏадзата хӏаба йпны йангӏайззарыз асхъан йгӏалачӏвунта, ну, йлымазтын хӏангьи заман къвыльайсызын цатӏакӏвгьи лыршуан, ауыгьи рыжвуанта тутынгьи рчвауа, щта швагӏанцӏакӏ швабыжта турых рхӏвауа, йджьащахъвата турых рхӏвауа йалачӏван. Йызквчважвуз ачӏвызйа? Кавказ айсра ду йакӏвшун, рыла йабакваз, цӏыхъван репрессияква шакӏвшаз, коллективизация, абашта айсра ду шакӏвшаз, цӏыхъван йанчкӏвыныз асхъан йшхъвмаруаз, нып шынкъвыргуз, нып акыт йшдаргахуаз, ауи асхъан хъвмаррата йтарцӏаквуз зымгӏвадзугьи, уацӏыхъван атацанадылраква рпны йшкачкӏуаз, йшхъвмаруаз, ауат зымгӏвадзугьи йаквчважвунта дара хъыччахуа, саргьи счӏачкӏвын хърыхӏа хӏакв скӏылачӏващта ауат йырхӏвауа саздзыргӏван. Хӏуагӏахъа ртурых йазйыму аджьащахъвара шӏыц аркӏра йацхърагӏаз ужвыгьи хьзыкӏ йгвы йгӏатахатӏ. Ауи Тӏыкӏваргӏа йрыгвлата йбзазуз алыгажв йакӏвпӏ. Тӏыкӏва Мухӏамад йгӏагвалашвахраква хӏуагӏахъа йырбзазащаз йалактапӏ, хабзата цӏаста йанкъвыргуз йыршахӏатпӏ. Хӏыщтахьла дбзазауата Гвла лыгажв дхӏыман, сквшышвкӏ айхӏан йцӏхьата, Мыкъвгӏвы шӏыпса хӏва йыпхьауата, йсуратгьи аъапны зджьара йгӏвнапӏ, йсымапӏ. Ауи апхъала абазаква цӏас пшдзата йшхӏымаз йаквыргӏапста, щыбжьан чара хӏан йанылчпарыз асхъан, уцас, Пӏатӏа, лхӏвунта алыгажв йхъвы лхӏвунта, Гвыла хъвы мшкӏы хъымпауата щыбжьан йылмацӏауыз йауата алыгажв йпны слыргун. Йнайахванта дгвыргъьачӏвауа, ну, тӏакӏвгьи дацхӏаквугьи, схъачкӏвын йщщуа йщамхъа саквйырчӏвунта алыгажв сквшышвкӏ йайхӏаз ауи йыла йгӏацӏсыз йбаз цӏгӏвацӏазма. Схъа йщщуамцара ари адуней турыхта йгӏасмайхӏваз гьаъамызтӏ. Тӏыкӏва Мухӏамад тӏакӏв дантшдырха, дгӏвуа тшанибжьа ахӏбачва йырхӏвауата йгӏаз ахабарква швъабгъьы йаницӏауа йджвыквицӏатӏ. Сквш бзидздза анахъыцӏ ауат агӏвыраква бибаркта турых йазынархата йкъальам йгӏахъыцӏыз акнига ащата йщталтӏ. Мухӏамад йуыс гӏаджвыквицӏищтара заман щарда цӏхьатӏ, ауаса ауи бзита йдырхитӏ йапхъахуз апкъыгӏва шгӏайнапӏыцӏашваз. Асквш 1975 асхъан сынбжьагӏвкӏ йпны араъа сгваралтӏ. Ну, сызгварала сидырхума, ну, сгваралтӏ сынбжьагӏвкӏ. Сангварала асхъан боражвкӏ амцӏырххуан. Сыквпшын, аборажв алыгӏвра апны хъыргӏвракӏ ыквын. Ари ачӏвыйа йызугвалу, схӏван. Ачӏвыйа йызугвалу, абан хӏан йгькӏаслыррышвуам, йгьпсыршвуам. Момо, йгӏасытагьи, схӏван, щта тшацрасхӏватӏ алыгӏвра. Алыгӏвра йыквыз ахъыргӏвра. 75 асхъан сквшы 80 йынтаз санхъва ланхъва йылчӏвын, лхӏватӏ, ауи ныбжьта йамаз базпшыз. Ацатара апны йгӏвнасцӏан, ауи йапхъахауа амузей апны пкъыгӏвата йсзалдзауа. Атурых агӏащаквыжьра йазгӏашыкъыз Мухӏамад джьащахъваракӏ зпщылу, абазаква рбзазаща йагӏарбагу апкъыгӏваква, ахабарква дамайчуа йазикӏкӏуан. Тыква Мухӏамад йадигалыз амузей злалу хӏапхъанчӏвиква рбзазара йгӏарбагата йгӏащаквыжьыз пкъыгӏвипхьадза турыхкӏ, лахьыкӏ амадзаква йырпщылапӏ. Асквшква цапхьадза ауат рмагӏны йалахӏара акӏвымкӏва йгьалдзгӏум. Пкъыгӏвата закӏы-закӏ йупхьадзарыквын гӏашвыкӏ йайхӏата йнадзитӏ. Гӏвба-хпа закӏыта йупхьадзузтын, йалкӏгӏата йгӏауахвырквын, арат гӏвба закӏыта йспхьадзауа, пщба-хвба закӏыта йанспхьадзузтын, хвышвкӏ йнадзауата йнадзитӏ. Ауат магӏныта йрымайа? Магӏныта йрымауа акӏвпӏ, йапхъахауата абаза уагӏа хӏбзазаща хӏшгӏамгӏвайсыз, бзазагата йхӏымаз, бзазащата йхӏымаз гӏащаквнаргылхитӏ. Абари йалачун, абари йалабзазун, ари арса йаларкӏгӏа йаларчпун хӏвата заджв йаухӏвуныс, йдурбаныс шахӏатта йгылитӏ ауат зымгӏвадзугьи. Уадыргӏвана абаза уагӏа хӏтурых арбайитӏ. Хӏтурых ани акӏвын, ари акӏвын, ани гьакӏвмызтӏ, ари гьакӏвмызтӏ йзымхӏвахуата, араса йгӏакӏыта абари акӏвпӏ, ари саба йчӏвын, сабаду йчӏвын хӏвата йануырбара ймыгӏвхъызганыс йызгвыгъу, йгьизымгӏвхъгахуам, ушӏа багъьата узйачважвитӏ. Абаза турых щаквнаргылитӏ. Уадыргӏвана йпкъыгӏвата йхӏыму зымгӏвадзугьи закӏы-закӏ турых рымапӏ. Ауи атурых анухӏвауа асхъан швабыж щарда гӏанарыцӏситӏ абаза уагӏа йыртурыхта. Амузей сквш щарда руацӏала Албыргӏан апхьарта апны йаныргӏалын. Ауаъа асабикваква хвитта йнашылуан, апкъыгӏваква дырхъвыхуан, ртурых тшахьадыргӏвазун. Уахьчӏвала амузей злалу апкъыгӏваква зымгӏва Мухӏамад йунагӏва йаъапӏ. Ауаса йъанйыргӏалуаш пещ ъайымам ахӏатырла йхъгӏвата йщтӏапӏ. Хӏапхъахьыла уыхвараквакӏ акӏвйыршата амузей ахъаз пещ хвиткӏ адигалра ймурадпӏ. Ауаса хӏуагӏахъа ртурых йгӏарбагу амузей ауыс згвыргӏвахара атахъу Мухӏамад заджвыкӏ гьйакӏвым. Хӏтурых гӏазырцӏабыргуа, хӏапхъанчӏвикви хӏуахьчӏвамши апызщылуа амузей ажвлара шабгу йызлацхърагӏуш йазхъвыцра атахъыпӏ. Темыр Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йлу хӏнатра алхӏыргитӏ. Аканал ачвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир гӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 18 градускӏдза йпхуштӏ, ацха пхара 20 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 7-8 метра йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа пхара 18 градускӏ йнадзуштӏ, ацха пхара 12 градускӏ, секундкӏ ауацӏала апша ласыра 7 метракӏ йнадзуштӏ, зджьара-мызджьара ква мачӏкӏ гӏаквырныс йауаштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа пхара 18 градускӏ йнадзуштӏ, ацха пхара 20 градускӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 8 метракӏ йнадзуштӏ.